Thov txim cov phooj ywg, qhov no yog rov qab los laij xub vas thib 20 hnub no dua yom. Tiag tiag mas kuv twb yeej laij rau hnub vas xaum lawm tab sis mas muaj ib tug phooj ywg tias nws tsis nkag siab vim tias kuv muab qhov tshiab los dhos rau ces nws tsis nkag siab lawm no ces nws thov kuv kom kuv rov qab laij dua ces kuv laij yuav laij me me tab sis kuv tsis nqa npiv tsis nqa xom tsis nqa ntawv tej tuaj ces kuv laij hauv xov tooj no xwb na. Ces sawv daws nej saib muaj qhov twg tsis nkag siab no los ho noog tom WhatsApp na yom. Ces xub lej uas tawm hnub vas thib 17 yog 065302, 065302. 065302. Peb muab nws kho kom nyob nruab nrab rau. 065302. Ces xoom npuaj rau muaj rau, tsib npuaj rau muaj 11, 11 yog ob, tsib npuaj peb muaj yim, peb npuaj xoom muaj peb, ob npuaj xoom muaj ob. Ces qhov hauv qab yog rau npuaj ob muaj yim, yim npuaj ob muaj 10 yog ib, yim npuaj peb muaj 11 yog ob, peb npuaj ob muaj tsib, yim npuaj ib yog cuaj, ib npuaj ob yog peb, ob npuaj tsib yog xya, cuaj npuaj peb yog peb, xya npuaj peb yog ib, yog 10 ces yog ib na. Ces qhov puag hauv qab no yog peb npuaj ib yog plaub na. Yog thaum qhov peb npuaj ib yog plaub xwb no ces nws tsis nto 10 lawm ces yog plaub xwb ces nws kag li no na. Ces cov lej uas hauv no ces nws muaj yog tus lej ib thiab tus lej peb, tus lej plaub. Ntawm no ces yog lub no los ces yog los li no na. Tas li no ces peb muab, vim tias cov lej no mas nws tsawg lawm yom, peb tug no xwb no ces lej tawm ntawm cov lej rau tus ces nws yuav tsum ntau tshaj peb tug no. Ces yog li no peb yuav tau mus laij tom tsib muaj lej no los dua yom. Peb yuav los muab ntawm xuj vas thib 8 lub 12 hlis no laij sib npuaj los mus txog rau vas thib 17 na. 414469. 414469. 758895. 758895. Qhov qab yog 339278. Zoo no sub tsis nco qab zoo tab sis mas zoo nkaus no. 339278. 895497. 89497. Ces qhov saum thawj no yog 0650302. Tiag tiag yog tias txhob muaj tus xoom nyob tom hauv ntej zoo li nkuaj uas tag nrho los no yog uas thib 17 no na, ces peb cia li muab npuaj kev saud los tab sis yog tias xuj no nws tawm li no no ces yog peb npuaj los ces nws txawv na, nws txawv, ces peb yuav tau xuas tes npuaj xwb. Peb yuav tau xuas tes npuaj tias Cuaj npua tsib yog 14, 14 npua yim, 14 npua yim muaj 24. 24 npua xya muaj 31, 31 npua ob muaj 33. Ces thaum 33 lawm ces thib no peb yuav laij dua cw peb na. Rau npua cuaj muaj 15, 15 npua xya muaj 22, 22 npua cuaj muaj 31, 31 npua xoom, 31 npua peb dua, 31 npua peb muaj 34 na, ces thib no so plaub. Nws yog ua plaub peb na, nws yog plaub peb. Cw peb dua thiab. Yim npua plaub muaj 12, 12 npua ob muaj 14, npua plaub muaj 16, npua peb muaj 19, 19 npua peb muaj 22, 22 ces tau sau tus li ob. Sau li ob ces cw ob na. Plaub npua yim muaj 12 npua cuaj, 12 npua cuaj muaj 21, 21 npua tsib muaj 26, 26 npua tsib muaj 31, 31 npua ob na, 31 npua ob, 33. 33 ces rov qab cw peb dua. Ib npua tsib muaj rau, rau npua peb muaj cuaj, cuaj cuaj 18, cuaj npua cuaj muaj 18, 18 npua rau muaj 24, 24 nws npua peb na. Hauv qab yog cw ob los cw peb tsis nco qab lawm yom. So, tsib plaub yim cuaj, 12, 21, cw peb. Cw peb ces qhov no muaj tsib rau, cuaj cuaj 18, 18 npua rau muaj 24, 24 npua peb muaj 27, 27, 27 ces cw ob, cw ob na, plaub xya yog 11, 11 npua peb muaj 14, 14 npua yim muaj 24, 24 npua xoom muaj 40, 24 ces thib no muab ob los npua 24 muaj 26 na, ob rau. Laij xav xav xoom na, tsis paub tias yog li cas tab sis mas nej mus muab cov saum no coj los npuab kom raws raws, npuab sib sib lias los mus raws raws los mus rau no. Kuv saib ces kuj zoo nkaus li tawm li no xwb yom, tab sis mas seb yog los tsis yog thiab. Xyov tias yog los tsis yog thiab no cov phooj ywg na, tiam sis mas laij li no ces xav xav xoom li na yom, tsis tau ntawv laij ces tsis ib no yom. Ces peb los khav lwj, khav lwj hais tias tom no ces nws muaj ob, nws muaj rau, muaj xya, ob rau xya, peb ob plaub peb. Ces cov tom ces tsis yuav na, txij tus uas peb ob, tus peb ob plaub peb no ces tom no twb puav leej muaj lawm ces tsis yuav na. Ces tau li no na. Ces laib tom no peb tug los ntxiv tom no peb tug na, ces nws laib rau tus, rau tus ntawm no, ob, ib, peb, plaub, xya, tshuav tus rau thiab. Ib ob peb plaub rau xya, rau tus no na. Muab rau tus no coj los mus sib dhos na, coj los mus sib dhos ua li rau tus, nws a caj yuav muaj xuaj tawm li no. Kuj tsis yog tias 100% tab sis mas nws yog rau 70% thiab na. Ces tus phooj ywg yom, koj thov kuv ib zaug tab sis mas kuv tsis nqa miam tsis nqa ntawv tuaj thiab ces kuv kiv laj hauv xov tooj xwb ces nws zoo li no yom. Es koj saib saib puas nkag siab os, yog tias tsis nkag siab lawm no ces kuv mam li muab cov lej no xa tuaj rau tom koj dua ib zaug thiab. Li no xwb, cov lej koj yuav ces yog koj yuav cov ntawm no na, cov kuv muab kiv lub voos no na, cov rau ntawm no.